Hola, ¿cómo están? Bienvenidos de nuevo aquí en en el canal de mi prima, pero nosotros estamos saliendo. Ella va a venir ahora porque... ¿Por qué tú te escondes? Ella va a venir ahora porque... Un chisme, venimos ahora. Bueno, chicos, estamos preparando todo para comenzar. Ya preparamos todo, le vamos a enseñar. Tenemos... Bueno, aquí está la dueña del canal. Bueno, vamos a hueler la salsa, porque en verdad uno no sabe. Esta salsa es... mi cabello. Esa salsa Dice que es la más picante que mi mamá ha podido comprar. Miren. Es de nivel mediano, pero dice que pisca mucho. y hay una salsa tamaño. ¡Qué bendito bajo apeo! ¿Quién se cagó aquí? ¿Viste eso? Yo. Bueno, ya se resolvió el problema del bajo apeo. Vamos a hueler la salsa. Al final del video le vamos a decir a qué huele. Vamos a huelerla. Si no pone cara que huele bien, y si no pone cara que huele mal. Ok, vale. Vamos Bueno, olviden lo que pasó. Vamos a hueler la salsa. Yo. Bien rica. Miren por dentro la salsa, de verdad. Así como se Se ve. ve como Así como se ve, imagínate cómo huele. Así que vamos a probarla. Aquí tenemos otro, pero este es el que vamos a probar en parte 2. Ok. Entonces vamos primero a probar el más picante. No podemos aprobar el que se parte dos. Es verdad. Se le está acabando el tiempo, mi gente. Ok, vamos a probar este que es el más picante y después vamos a probar el otro más picante. El de parte 2, que es tostito. Tostitos. Ok, vamos a probarlo. Mira cómo es. Tiempo, se le acaba el tiempo. Así que vamos a probarlo. Aquí está el snack. Pues sí, vamos a hacerlo rápido porque nos quedan unos cuantos segundos ya. Vamos a hacerlo rápido. Vamos a probar, vamos a hacer las escalas. O sea, vamos a hacer la Y hamburguesa. ya lo vamos a probar. Bueno, Bueno. tenemos la hamburguesa acá. Vamos a probarlo en 3, 2, 1. ¡Ay, peta! Totalmente. Primero la vaina de yo cepillarme y bañarme la mentira.